goodness, look at that. Bismillah. Mashallah, sima laini sana sana. Tamu sana. Na shuka peke yake hiyo bila maji. Vurunyaaa Mwanangu, haya chota mwanangu hapo. Oh my goodness, tuna tamu sana. Oh Lord. God, that is amazing. Let's get into the kitchen. Now, we want to fetch some firewood. Yes, hapa lazima tutafute kuni. Tuko shamba, tuko ushags hapa. Unachota kuni zako tuende moja kwa moja. Ongelezea hapo ndio maji yachemke vizuri. Chukua unga wako wa Dola, kitu shwari. Unga wa Sima wa Dola. Yes, songa Sima yako. Sisi by the way tunapenda Sima laini. Kao unapenda Sima ngumu, haina shida. We engeza tu unga hapo pole pole, usonge Sima yako, lakini sisi Sima lazima iwe laini. Mambo moto. Oh my goodness. Ready now. Let's make some kitoweo. Saute some onions. Kitokota katafute limau. Guess what? We found one. Let's go. Haya, na muda amefika. How was the ride? How was it? Very good. Very nice. Attempt copy. Hii sunrise curry powder especially kwa mchuzi hiyo. Put that into the mix, saute really well, fantastic. Add in some tomatoes, mix it really well, tomato paste, changanya vizuri, fantastic. Add some tuna. Give it a good mix until everything is combined. Add in some salt to taste. Go in with juice of 1 limau. Now it's time to serve Sima Unga Dola with tuna, curry and maembe.